Bizim halqımıznı kim temsil ete? Milliy organlarımız. Şimdilik bu Qurultay ve Meclis, amma kerçekten de, ğaliba, onı da biraz rekontseptualizirovat, yani biraz başqaca tüşünip, başqa cevap bermege belki de lâyıqtır, çünki kerçek sheması biraz başqaca çalışa. Mına bu milliy organlarımız, olar bizni temsil eteler. Nasıl temsil eteler? Bizden yani halqtan mandat alıp. Bu, bu mandat nasıl alına? Pek qolay. Saylavlar. Bu saylavlarnı kerçekten de keçirmek kerek, menimcesine. Ne içün? Çünki biz bir halqmız. Onı pek öyle siyasiyleştirmek ve, ve kerginleştirmek belki de kerekmey. Demege kerek ki, Qurultay nasıl da, nasıl da olsa bar. Qurultaynı Ukraina yasaq etmedi. Rusiye ise qısmet olsa oğa qarşı çıqmaz, çünki o da onı yasaq etmedi. Qurultay saylavlarına keliñiz qoşulayıq ve Qurultayda, yani Qurultayğa delegatlarnı saylayıq. Siyasiy yaşayışımız biraz devam etsin. Çünki eger biz böyle ketişatnen daa bir daa bir qaç yıl öyle ne öyle yaşasaq, iç bir şey deñiştirmesek, men baqam körem, Qırımdakilerde de yañı fikirler yoq. Biz qıtadakiler eger de şimdi mına bu meselede initsiativa köstermesek, Qırımdan bir şeyler çıqacaq da, bir şeyler güllecek de beklemege kerekmey, çünki anda bir yani belli bir vaziyet bar. Amelge keçirmek mümkünmi bu saylav meselesini, Qurultay saylav meselesini? Menimcesine mümkün, ebet. Yani çeşit türlü usullarnen onı tüşünip, onı bir kün ilân etmek kerek ve onı ne keçirmek kerek. Eger ise bazı küçler oğa qarşı çıqsa, o da belli olacaq. Yani demek ki... Yani teşkil etecek insanlar tapılmasa ne yapacağımız? Meselâ, baqayıq, mına Saq meclisi kibi eskiden, yani o, bütünley Saq meclisiniñ temsilcileri Rusiye akimiyetiniñ yanında oldı, doğrumı? Milliy areketten qoptı demek mümkün, yani Meclis, Qurultay areketinden. Şimdi Meclisni bile hatırlamasaq, Meclis yasaqlanğan bir organdır, doğrumı? Yani tek Qurultaynı qabul etsek, kim yerlerde, yani rayonlarda, şeerlerde, köylerde temsil bunıñ yapıp olacaq insanlar tapılmazsa bile, o mesele de vardır. Bunı kerçekten açıqtan laf etmek kerek. İnsanlar qorqu altındalar. Qorqu altındalar, amma aynı vaqıtta, mına keliñiz, öyle bir şey tanıyıq, çeşit türlü, çeşit türlü usullar bar, e, nasıl olsa, online, soñ poçta bar, soñ belkim de başqa usullarnı öyle bir tapmağa mümkün olur ki, adamlar reylerini doğru direkt berecekler ve o reyler qabul etilecek doğru direkt, yani yerli meclislernen degil, yani o bağlı olmaycaq. Ne içün müim? Çünki eger biz şimdi bunı canlandırmasaq, demek biz, yani Qırımda iç bir şey olmaycaq. Mında Ukrainada bizler Ukrainanıñ iç siyasetinen meşğul olıp, öz aqlarımıznı, menfaatlarımıznı nasıl etip qorçalacağımıznı ve ve kerçekten de ve ve kerçekten de mına bu oğrunda ne körüşecegimizni, doğrusını aytqanda, endi körmeycemiz. Yahşı, şimdi tanısa, belki bir küçücük avantürağa oşasa bile, yani bir zor avantürağa, amma o olsun desek, saylavlar keçirilsin, Qırımda Qurultay saylansın, bu qararnı ahır soñu kim almaq kerek? Bugünki meclis alacaqmı bu qararnı? Bugünki meclis. Bugünki meclisniñ bu qararın alması içün ne yapmaq kerek? Bugünki meclis, yarınki meclis er vaqıt halqnıñ talabına cevapkâr olacaq, cevabını berecek. Yani eger halqnıñ talabı olsa ki, keliñiz canlandırayıq bizim siyasiy yaşayışımıznı, keliñiz bir baqayıq soñki bir qaç yıl içinde neler yapıldı, neler yapılmadı ve yañıdan bir baqayıq nasıl etip bizge devam etmek kerek olğanını, Milliy Meclis buğa cevap bermemek mümkün degil. O buğa cevap. Berecek nasıl olsa. Amma eger öyle de devam edecek olsaq, öyle tınç, sakin, sanki bir şey olmağan, sanki bizde, bizde episi yahşı, bütün aqlarımız bar, tilimiz gülliy, yaşlarımız milliy kimligini tanıylar, bileler, biz kültürimizni saqlaymız, milliy hatıralarımıznı saqlaymız, kelecegimizni quramız. Eger de sanki de bizde er bir mına bu ceette er bir sağlam olğandayın bir şey yapmasaq, talap etmesek, elbette, Milliy Meclis iç bir qarar almaz.